Abul Qasim Al-Junaidi itu siapa yang nggak kenal dia? Orang paling populer di dunia tasawuf. Namanya Abul Qasim Al-Junaidi. Sehingga jadi definisi ahli sunnah dalam konteks modern, konteks kekinian, konteks sing sausi Imam Syafi'i ini mun disebut modern. Bukan modern sing ala kita ndak. Ciri utama ahli sunnah di zaman akhir itu dalam akidah anut nak buatan Abdul Hasan Al-Asy'ari ke anut Abu Mansur Al-Maturidi. Dalam fikih mengikuti salah satu mazhab 4. Ini gua Abu Hanifah, Imam Malik atau Imam Syafi'i atau Ahmad bin Hambal. Dalam tasawuf mengikuti salah satu mazhab yang dianut Abul Qasim Al-Junaidi atau Imam Sinten Ghazali. Itu mengapa menjadi definisi begitu? Karena dulu ini wadah ormas yang nentang firqah teng Arab kata sing nentang. Iku takrif apa Nabi atau ngendikan ngono. Kamu itu tidak usah terjebak dengan omongan mereka bahwa Nabi tidak pernah ngendikan definisi ahlu sunnah jamaah seperti itu. Ya tentu Nabi tidak akan ngendikan seperti itu. Zaman Nabi kan belum ada Imam Ghazali, belum ada Abul Qasim Al-Junaidi. Tapi kita percaya dengan definisi seperti itu. Karena kita tetap percaya ahli sunnah adalah orang yang kata Rasulullah ma'ana alihil yawma wa ashabi, orang yang mengikuti perilaku saya dan mengikuti para sahabat saya. Itu tag yang dikatakan Nabi. Lalu kenapa kita menyebut imam-imam kita, sanad-sanad kita? Karena kalau kita tidak menyebut, pertanyaannya adalah kamu kok tahu kalau sahabat melakukan itu kata siapa? Kata guru saya. Kan kamu tidak bisa langsung mengatakan kata Nabi. Leo Nabi rawimu sapa? Imam Bukhari. Imam Bukhari ku sapa? Murid Imam Syafi'i. Imam Bukhari itu periodenya setelah Imam Syafi'i. Saya hafal sanadnya Imam Bukhari sampai Rasulullah. Saya punya sanad saya sampai Imam Bukhari. Sehingga kita mau tidak mau harus nyebut ulama. Misalnya kita takoki, kowe roh Amerika, gak roh. Kok roh nang Amerika ono delok ning TV. Wong TV e mbok dadekno sanad kok Imam Syafi'i ora ono sanad. Kowe kok roh nak ketua DPR tersangka jari sapa? Jari TV. Sanatem kok di TV. Kowe ora iso roh dhewe. Ora mungkin kowe roh KPK pas nyidang. Saiki tak takoki, Nabi dawuh ngene, ora usah ulama, Nabi langsung. Kowe kok roh nak Nabi dawuh ngono? Kape muni liwat ngipi kok Dimas Kanjeng kowe. Gelem ra gelem kowe kudu nyebut guru. Mulane ana tradisi nyebut sanad, disebut nyebut ulama. Tapi santri-santri saiki ya kadang goblok, ana wong ngomong ngono. Enggak ada ulama yang penting Nabi. Ulama itu bisa salah, kalau Nabi tidak bisa salah. Lah kowe kok ora nak Nabi atau salah jare sapa? Jare ulama. Lah kok jare ulama, jare ora percaya. Mana nak goblok kok aja nemen-nemen. Goblok aja. Kulo yo gumun mbek wong modern. Goblok kok nganti ngono iku piye? Sanate ku piye? Makanya masyhur dalam ilmu thariqah, ilmu hakikat, masyhur itu pepatah. Laula murabbi lama arafna rabbi, walau lal ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi umpama ora ana sing didik aku, lama arafna rabbi. Tentu kita ndak ngerti pangeranku iku sapa. Kita roh pangeran ana sing mulang. Kowe ra iso misale ruhin roh pangeran langsung roh ra iso diwari gurune. Nek pangeran iku wujud kidam bako dikenal gurune terus suwe-suwe engkek wis wusul. Iku mau engkek ngono tok hakikate liwat guru. Kowe roh Kanjeng Nabi mergo aku misale. Misale kula murid Mbah Mun, Mbah Mun murid Mbah Zubair, Mbah Zubair murid Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih Mas Kumambang murid Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas iku murid Sayyid Abi Bakar Sato sing aran I'anatul Talibin, murid Sayyid Utsman Sayyid Zaini Dahlan, Sayyid Zaini Dahlan murid Sayyid Utsman Ad-Dimyati terus nganti tok Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i gampang, Imam Syafi'i murid Imam Malik di guru jenenge Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu hafal sanad. Lah nek rapal yo nempel, pokoke jare Gus Pak ngono. Lah wis iku gampang wis. Luwih napa? Gampang. Wis ana ahline takok wae kok angel lho. Tapi kamu mau, nah sehingga karena nanti klaim tentang Nabi itu bias, bikinlah kriteria siapa yang sanadnya paling akurat tentang tauhid. Kita menyebut Abul Hasan Al-Asy'ari sama Abu Mansur Al-Maturidi. Siapa yang paling akurat dalam sanad ilmu tasawuf, kita menyebut Abul Qasim Al-Junaidi dengan Imam Ghazali. Siapa yang paling akurat dalam sanad fikih, kita menyebut misalnya Abu Hanifah. Siapa urutannya? Imam Malik, Imam siapa?
Syafi'i, Ahmad bin Hambal ini sesuai periode. Karena wulidas Syafi'i yauma mata Abu Hanifah. Imam Syafi'i itu lahir ketika hari kematian Abu Hanifah. Kila seperti itu. Yang jelas tahunnya sama. Sehingga kita harus nyebut Abu Hanifah dulu karena paling senior, paling awal. Nah, sanad fikih misalnya begini, sampean saya tak bedheki. Kena ora percaya neraka. Sampean saya tak bedheki. Wong wedok sing dipegat bojone, dipegat lho ya. Itu iddahnya kan berapa coba? Kalau nuruti Quran kita ndak bisa. Quran itu ngendikane mujmal. Mau ngendikan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Orang yang diceraikan suaminya iddahnya itu 3 kali Qur'an. Ndak loh, hanya 3 kali Qur'an. Kemudian Abu Hanifah berpendapat Qur'an itu suci. Cara Imam Syafi'i Qur'an itu haid. Sing sitok muni 3 kali putaran masa haid, sing sitok 3 kali putaran mata suci. Dan trennya sama, kalau 3 kali putaran suci ya berarti sama dengan 3 kali putaran haid. Sebetulnya polanya sama ya, kisarannya 3 bulan, 3 bulan setengah. Karena 1 bulan perempuan rata-rata ya haid, ya suci. Kalau haidnya 6 hari berarti sucinya 24 hari. Nah, oke. Pertanyaannya adalah, iya itu yang haid. Terus kamu terus mentang-mentang tanpa guru ngomongin ya, pemenang ndelok terjemah. Kata Allah, yang penting kalau asal diceraikan suaminya, iddahnya itu 3 kali masa suci atau masa haid. Ya tadi yang khilafnya tadi ya, atau kebalik tadi yang khilafnya Syafi'i dan Abu Hanifah. Imam Syafi'i mengatakan 3 kali masa suci, Abu Hanifah haid. Itu dibolak-balik sama sebetulnya karena ya sama lah kira-kira. Makanya tawala-wali mirip. Khilafnya itu lafzi kalau dalam bahasa fikih. Oke lah itu, sampean ora perlu detail. Pertanyaannya adalah, iya kalau haid, kalau perempuan tadi sudah ada haid, misalnya wanita hamil tuh haid dalam yang wajar saja, tidak haid. Akhirnya kita tahu ternyata itu tidak memasukkan mutallaqat yang dicerai tapi posisi hamil. Akhirnya yang posisi hamil nggak ikut ayat tadi tapi ikut wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlahun. Bagi yang hamil iddahnya adalah melahirkan. Oke. Lalu orang berpikir begini, kalau yang iddah dengan haid, trennya kan 3 bulan setengah, gitu betul? Ya kalau 3 kali masa suci atau masa haid, trennya berapa kali? 3 bulan sampai 4 apa? Bulan. Gitu, kalau 1 bulan kan ngalami haid, ngalami suci. Oke. Kalau hamil berarti dia iddah berapa bulan? Mulai nara tahu ngaji, ora mesti Kang, nak diceraikannya hamil pas bulan pertama berarti iddahnya 5 bulan. Tapi nak saiki diceraikan pas ke-9 iddahnya hari. Lah ini yang menjadi misteri. Terus akhirnya ada debat kusir antara para sahabat. Ndak mungkin kalau dudono sanad itu Imam Syafi'i. Debat kusirnya begini, pernah ada suatu kejadian. Itu kan berarti sahabat itu wongnya cerdas-cerdas. Mau dididik Nabi. Tak didik aku ya ono sing cerdas, ono dididik Nabi. Cuma jumlahnya tidak signifikan, paham nggih? Mboten niki tak ceritani fikih. Engko wong ngaji tasawuf banyak lah. Ini saya memang dulu sebetulnya saya itu spesialis fikih. Bos ane ujug-ujug wong darani Gus Pak alim tafsir. Jane kula yo kecewa karena riyen kula ngaji fikih yo tenanan. Nggih kula baleni malih iki. Kalau misalnya trennya salah satu kuro kan 3 bulan atau 3 bulan setengah atau 4 bulan ya, lihat apa jumlah bulannya. Tapi kalau jumlah harinya sebetulnya trennya 90 hari. Tapi kalau jumlah bulannya bisa 4 bulan, bisa karena jumlah bulan tuh bodoni. Ini tak warai Kang, sekali-kali mikir detail. Ya misalnya contohnya Sri wae yo, kok nak Zainab mari sakralan ya. Saiki bulan apa? Apa? Juli, yakin ya? Saiki Sri haid tanggal piro sesuk tanggal 25, haid tanggal 25. Nak santri sing goblok ora biasa detail. Kok kakean utang bukan kakean masalah ora detail. Nah, oleh mulai ngene tok. Gus Sri haid wulan Juli. Oke, haid wulan Juli. Berarti nak haid rata-rata kan 6 hari. Besok tanggal berapa? 25. Terus awal Agustus, berjuli Agustus ya. Apa? Suci. Barang suci tanggal berapa, kalau 6 hari berarti tanggal 2 lah, anggapnya tanggal 2 Agustus suci. Aqallut tuhri kan 15 hari. Berarti aqallut tuhri 15 hari
Kalau 15 hari berarti tanggal 17 Agustus haid lagi. Tapi itu jarang terjadi karena rata-rata haid itu 6 hari, berarti aqallu tuhri rata-rata 24 hari. Coba sekarang kalau tanggal 2 apa tadi? Agustus dia suci ditambah 24. 26 baru haid lagi. 2 haid lagi Agustus, September baru tanggal 2 suci lagi. Berarti sudah berapa kali ngalami haid, suci, haid. Sudah ngalami berapa bulan tadi? Juli, Agustus, September. Terus kue berhubung santri rapat kakean mikir, pokoknya 3 wulan niku wis 3 wulan mbahmu wong Juline entuk nguri. Paham tak maksud? Akhirnya kiai-kiai sing biasa cerdas kados kula melok goblok. Pokoknya idal nak rata 3 wulan 4 wulan. Terus kadang ono kiai sing rada cerdas, sing tegas to Gus, maksude ku pirang? Ya nak wulanane ngono tapi nak dinane padha. Paham ta maksud? Paham sing maksud? Nak diitung wulan ya mau mulai Juli, Agustus, September. Engko iso wae nganti Oktober. Terus wong muni patang sasi. Padahal hakikate Juline ngicipi kok guri, September ngicipi kok ngarep. Paham kalau maksud? Jadi jumlah harinya sama tapi jumlah bulannya dikatakan 3 bulan atau 4. Ayo mikir aja senengane dijajani swarga, paham ya? Nah, iku waktu gale kula ndek anak, kula nyontokno anak kula mergo sing roh kula tahqiq. Anak kula jenenge Hasan lahir 6 Desember 2006. Terus pas 2007 tanggal loro iku berarti lagi pirang dina umure? Lahir Desember tanggal 6. Berarti 24 ditambah 2 berarti lagi 26 hari. Padahal wis ganti tahun. Wong liya mau takok ngene, anam lahir tahun piro? Tanggal tahun piro, Gus? 2006. Saiki 2007 rak wis setahun mbahmu lagi. Paham ya? Ini contohnya. Aja tenanan iki ra guyon lho. Ya anak kula lahirnya Desember 2006, tanggal 6. Berarti melok 2006. Pinten? 24 dino. Bareng tanggal loro 2017 kalau takoki mbok pernah sopo. Gus anam lahir tahun piro? 2006. Wah saiki wis setahun, Gus. Bayangane wis setahun wis melayu. Padahal baru 26 hari. Aku bolak-balik dibantah kiai sing ora tau sinau. Gus salah satakure piro? Satakure 3 wulan. Pokoknya 3 wulan 3 khaitan ta 3 suci. Lah ya iku piro, Gus? Ya 3 wulan cek 4 wulan cek 5 wulan wis kok ndelok trene. Sing tegas. Tegas mbahmu iki ra iso tegas, hukum ini iki ra iso tegas. Wong hitung-hitungane ra iso tegas kok kon. Tegas. Lah saiki nak khaite malah nyakang, Sri khaite itu tanggal 17 Juli. Mesti ngicipi Juli, ya ngicipi Agustus kok gurine ya ngicipi ngarep. Ngicipi guri. Malah angel meneh ngitunge. Iku nak taune jek padha. Lah nek dekne khaite Desember tanggal 17. Terus sucine terus mbak arani, lho ra khaite setahun lho. Paham tak maksud? Angel to ora nerangno sampean. Jebule paham ya alhamdulillah. Ya cerdas juga gitu. Bangga kula, jebule cerdas sampean. Wis mikir utang kok cek cerdas iku luar biasa. Wong diutang kesunatan Kang, sementing mari tawadhu, tapi aja akeh-akeh. Sak kula ya misalnya 10 juta, nak sampean sing melarat-melarat saruhin piro? 200.000 sapet nyawur iku. Piro? 200.000 sapet. Nak sing sugih-sugih pak-pak pengusaha ya 100 juta lah, sesuai kapasitasnya. Pokoke utang ku haram sak ndure asete, niku cara fikih. Utang ku haram. Aset piro? Ono 2 juta. Berarti aset kula niku sekitar mun pinter nggih, wonten anak. Kathah lah kula kiai gedhe ngawur. Tetep kathah lah, tapi utang kula ora kathah lah. Wedi ra iso mikir Kang, wong kakean utang ora iso. Mas, ya saiki bedhek tak bedheki meneh. Lalu masalahnya terus sahabat ini bikin tren. Sayyidina Umar berpikir trennya tuhur tetap trennya salah satu kuru itu 3 bulan. Tren ya apa? 3 bulan, 3 bulan, 4 bulan. Dikiaskan sama trennya orang iddah karena ditinggal suaminya. Itu kan 4 bulan 10 hari. Waladina tawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhurin asyra. Itu kan 4 bulan
10 hari. Pun saniki. Berarti trennya trennya salah satu kuruk ya berapa tadi? 4 bulan apa dihitung hari? Sebenarnya lebih akurat kalau dihitung hari. Makanya ulama menafsirkan arba'ata asyuri wa asyra itu dihitung hari bukan dihitung bulan. Karena nanti yang mungkasir, yang pecahan dihitung hari. Paham ya? Karena pasti ada yang pecah, misalnya pas mati tanggal 17. Ya pas mati berarti kan ngicipi Juli ya separuh, ngicipi Agustus separuh. Berarti nanti ngitungnya ya tetap Juli, Agustus, 17 1 bulan. Padahal nggak mulai 1 Juli karena kita pasti ngitung pecah. Paham ya? Makanya arba'ata asyhur tetap dihitung hari bukan dihitung bulan karena kalau dihitung bulan pecahnya ruwet. Mergo kadang bojone mati pas tanggal 17. Kan gak mesti mati tanggal 1. Apa kowe mergo mau ngitung terus kena mati tanggal 1 Pak, kok ben idahe gampang. Ya ora ono mati kok janjian. Ampun. Lalu sekarang ada masalah. Ini ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali, ada pas itu siapa banyak lah. Sekarang tak baleni. 3 kali masa suci atau masa haid itu nak wedokane jek haid. Saiki wong hamil kan ndak idahnya melah. Lalu idahnya berapa bulan? Kalau diceraikannya bulan 1 hamil berarti idahnya 9 bulan. Masalahnya ada kejadian begini, Subai'ah al-Aslamiyah. Nggih jenenge Subai'ah al-Aslamiyah. Niku bojone mati kurang 16 dina nglahirno, kila 20 dina. Jadi bojone mati ya mati tenan. Mati tiu. Pas bar mati 16 dina, kila 20 dina Subai'ah nglahirno. Berarti dekne iddahe karena iddahe orang hamil melahirkan meskipun jumlah harinya tidak signifikan karena kila 16 hari kila 25 wes ngelahirno tenan. Debat akhirnya ada Sayyidina Ali, ada Abu Hurairah, ada Sayyidina Umar debat. Separuh sahabat berpendapat iddahe digoleki nopo atwalal ajalen atau abadal ajalen, digoleki tren paling panjang. Tren paling panjang adalah anggap saja tetap harus iddah 4 bulan 10 hari piye-piye ikut trennya iddahe wong sing ditinggal mati. Tren loh saya mengatakan. Tapi jari Sayyidina Umar ora iso piye-piye iki pas mati bojone statusnya hamil. Nah statusnya hamil yang mlebune ayat faidatu napa wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Jari Sayyidina Umar ora iso 4 bulan 10 hari tetep iddahe iku bareng lahirno selesai. Piye-piye dekne pas ditinggal mati sing lanang hamil, berarti nak hamil iddahe asal melahirkan selesai. Tapi jari sahabat sing separuh liyane, tapi wong lagi 16 dino. Allah pokoknya. Sayyidina Umar wonge kotok. Meneh nek 16 dino, mbok sing lanang rong dipendem wis oleh rabi najar Sayyidina Umar. Parah ya. Saking kotoke. Piye-piye wong kok iddahe wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamlahun. Wes. Untung pas iku Rasulullah jek sugeng. Was berdebat gitu. Di saya ya biasa sahabat debat senajan tong kok ujung-ujungnya takok Kanjeng Nabi. Tapi ya bebo debat sih. Bareng Kanjeng Nabi rawuh takok, "Ya napa kok gegeren?" Diterangkan. Ternyata Nabi ngendikan Subai'ah itu sudah boleh nikah. Karena piye wae dengan definisi dia hamil iddahnya ya melahirkan. Ternyata meskipun baru 26 hari piye-piye pas mati sing lanang statusnya hamil. Nah, kalau hamil berarti iddahnya melahirkan. Setelah melahirkan berarti iddahnya selesai. Jare Nabi Subai'ah, "Nduk kena apen kawin ya ora apa-apa." Senajan to ya nekat mosok bareng lahirno sing lanang mati. Nah, Subai'ah terkenal lengkek pancen. Wong iku critane sahabat protes mergo tinggal mati sing lanang bareng lahirno lagi 26 dina wis tata arodina lirijal jan dinyek kowe piye lagi lahirno pirang dina lagi mati kok wis engkek. Tata arodina lirijal bahasa Jawane kok wis kemenyek. Ngono cara Jawane. Tapi aku Sayyidina Umar kan ra iso basa Jawa dadi oleh mono oleh ngendikan tata arodina apa lirijal. Nah, oke, itu kalau pakai rasa kan enggak pas. Masa baru berapa tadi? 26 hari kok sudah iddahnya selesai. Padahal tren dalam iddah 3 bulan atau 4 bulan atau dalam mutawafan ala zaujuha 4 bulan 10 hari. Oke, itu dalam rasa. Rasa, paham mungkin ya? Problemnya rasa adalah goblok.
Rungokno ya. Problemnya rasa itu adalah goblok. Kalau pakai akal ya benar tadi. Tak contohno selonton. Lane ngaji sekali ya mikir barang. Nak duwe ilang ya do mikir carane bisnis so mikir detail. Carane ngakali mikir. Barang pas fikih gak iso napa? Mikir. Tawari carane mikir. Nak ra iso bodoni. Sing bener akal. Begini. Iddah itu disyariatkan adalah supaya tidak ada ikhtilafun nasab, tidak ada campur-campure nasab. Misalnya Sri, ojo kok contohnya, waduh, naruhin itu tahu pegatan ya, tahu keren sih. Sopo kan contohnya misalnya Sri itu dirabi ruhin, misalnya kok angel teman-teman, nama paling populer. Ya, bareng dirabi ruhin terus dipegat. Tani sawai bengi ku jadi dijima, jenenge rukun. Isuk tukaran. Dipegat. Mungkin gak kelakuan ruhin ngono. Mungkin gak. Lah gak irungakno ae, iki hukum. Lah nyen contone ngono. Contone kudu nyebut jima, ini fikih harus innallaha la yastahi napa? Minal haq. Wallahu la yastahi minal haq. Allah itu tidak malu kalau membicarakan barang apa? Hak. Bengi mbok jima kene. Wisuk tukaran. Lanangan keriting tok ora iso ngekeki blojo. Gayane ngiyai jebule ra entuk apa-apa. Kan dia dulu ketika cerai posisinya kiai kan, walhasil mangkel kan karena diungkit-ungkit kekiainannya. Terus muni tolak tuh apa? Sudah kamu saya cerai. Ini kalau dalam fikih disebut tolaqa zaujatahu fi tuhrin jama'aha fihi. Dia menceraikan istrinya di kala suci yang pas suci itu di jima. Ini penting kata jama'aha fihi. Begini di jima esok dipegat. Karena apa? Kata jima ini kata kunci. Potensinya adalah spermanya ruhin ada di perempuan tadi. Berarti potensi hamil atau potensi jadi anak. Potensi dadi ana cah kriting ning wetenge cah wedok mau. Ada benih kriting ndek gedut wae itu kan. Karena gennya seperti itu. Nah. Lalu ini kan disebut muthalaqah. Lalu kita sepakat perempuan ini disebut muthalaqah. Terus karena ini muthalaqah, syariat bikin aturan iddahnya 3 kali masa suci secara mazhab Syafi'i atau 3 kali masa haid. Wes, saiki Juli. Tanggal piro sesuk? 25. Kita tentu punya akal. Punya akal ya punya akal. Kabeh ulama dia akal. Banget oleh dia akal. Ternyata Juli tanggal 25, Agustus 25 gak haid. September dak haid, hamil berarti iddahe ngenteni cah kriting metu. Paham ya? Nah. Ternyata ndak. Dijima ruhin bengine dipegat ternyata Agustus tanggal 17 atau Agustus tanggal 25 haid. Kita tahu secara akal, secara medis nak haid berarti bukti enggak hamil. Oke, berarti kita yakin ndak hamil buktine haid. Berarti spermane ruhin musnah jadi haid. Oke, tapi haid pertama ini cara syariat meragukan, jangan-jangan nyuwun sewu istikhadah atau kaget dipegat terus pendarahan. Paham ya? Mungkin enggak? Mungkin. Oke, akhirnya ditambahi 1 bulan lagi haid kedua. Bisa saja sampai haid ketiga. Ternyata haid sampai ketiga 1, 2, 3 sampai 3 bulan haid. Kita pastikan enggak hamil. Sehingga kalau dinikahi orang lain ada kepastian bayi keriting ra ono kok nak duwe anak yo anake zaud sani karena terbukti rahimnya bersih. Buktinya haid berkali-kali. Berarti bersih. Ora ono campuran nasab. Sehingga engko nak dirabi wong liya yo anake bojo kedua. Paham ya? Yakin ya? Berarti semangat iddah adalah memastikan rahimnya bersih. Nah kalau semangatnya seperti itu, saya tak takoki sampean. Wong sing ditinggal mati sing lanang, hamil 9 wulan. Wes sing lanang wis mati, urusan mbek mungkar nakir wis macem-macem. Sing wedok terus nglahirno. Kan enggak mungkin ono ikhtilatil ansab. Wong anake wis. Makanya hari itu juga jadi Sayyidina Umar meneh nek bojone dipendem. Mbok jek ning omah wis oleh kawin, mergo tetep ora terjadi ikhtilatil ansab. Lah iya bareng kelahiran pas misalnya terus dirabi ruhin kan tetep wis anake ruhin. Gak iso muni, kan iso wae manine sing wis mati dadi lho kek nek niku hamil berarti nasabe ya wis
selesai. Karena ra ono mani susulan. Nah, sehingga kalau dengan akal idahe wong apa hamil sanggeng nglahirno ya dianggap selesai, dianggap suci. Paham sih kalau maksudnya? Mulane ngaji ku yo nganggo akal barang. Lah repote wong santri sing khusuk-khusuk ora seneng akal. Senengane nganggo rasa. Kok tega lagi tinggal mati terus rabi. Iki hukum ora kok tega-teganan, iki hukum. Pokoke hukume idah wis bar. Lah rabi urusan masing-masing kok bakas rasa barang. Pangune mangan kuliner tapi ono rasa-rasanan. Urusan akal kok rasa-rasanan. Kadang wong yo pacuk. Nah, sebab itu cara hukum fikih, cara pangeran guys. Nah ana wong rabi kok orang dijima, terus pegatan. Ana idah ta ora? Ora ana. Lah iya. Kowe iku idza nakahtumul mukminati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna ya famalakum alaihinna min iddatin taduna. Nah ana wong mbok rabi ora mbok jima kok mbok pegat ya ora ana iddah. Lah gunane iddah nggo apa? Ora ana kemungkinan ikhtilatil ansab. Cuma nak sing rabi ruhin terus muni ngono kita ragu saja. Misale terus Gus, bojoku tak pegat tapi urung tak kumpuli. Lho sing percaya sapa? Lah ini sajane munggo tenan ra dikumpuli ora ana iddah, tapi sing percaya gundul ngene mesti. Tapi sajane alasan iddah ini ndak ada. Alasan iddah itu supaya enggak ada terjadi dua nasab. Sementara urung ana sperma kan urung dikumpuli. Tapi nak cara kula nggo ikhtiyat apa meneh rai-rai sing mesum ngoten niku. Iku kudune kowe kudu tetep iddah. Kan sing percaya sapa? Oh, gak mungkin cara wong Jawa ana kucing roh gerah kok gak dipangan. Probleme iku. Kowe yakin misale yo Ruhin ya rabi wong ayu terus muni, "Den wis tak pegat." Gak apa-apa kok rabi. Urung tak rasakno blas. Kowe percaya? Apa meneh wis 2 wulan. Wong suwengi aku ora percaya. Kecuali terus barakat dekne koma. Sadar terus megat. Paham ya? Nah, sekarang sampai tak bedheki. Ketika Imam Syafi'i ngendikan bahwa orang yang ditinggal mati suaminya iddahnya itu ndak 4 bulan 10 hari bagi yang hamil. Iku sanate yodok Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi tahu mutusno hukum itu pada Subai'ah al-Aslamiyah. Jadi kowe muni madhab Syafi'i maknane yo madhab sing disanadno tok Kanjeng Nabi. Terus akhirnya kita menyebut ngono iku madhab Imam. Hakikate yo ora Imam Syafi'i mau nirokno apa sing diputusno Kanjeng Nabi ketika ngukumi Subai'ah al-Aslamiyah. Paham ya? Paham ya? Cuma kita kudu nyebut Imam Syafi'i mergo iku sing nerangno sanate, sing nerangno ilmune. Iki langsung nyebut Nabi. Malah aneh, kowe roh jari sapa? Kan malah jadi panjang. Makanya kita menyebut sebabnya dulu. Paham ya? Aku roh ketua DPR jadi tersangka. Ke jari sapa? Jari TV. Gelem ra gelem ke nyebut sanate sik. Paham ya? Lah saiki wong aneh kabeh. Kuat teng kampus-kampus ini. Kenapa kita harus beradab Syafi'i? Dia lelaki, kita lelaki. Dia bisa mikir, kita bisa mikir. Iya, dekne pinter kayak goblok awe mending ngono aneh-aneh wae. Kok urusan pikir-pikiran. Lah kowe roh Kanjeng Nabi ku liwat sapa? Apa roh langsung? Kan enggak mungkin. Harus liwat sanad. Makanya terus di tradisi pesantren sing sik waras-waras iku ana sanad. Mbok nek sing modern-modern iku modele ora sanad-sanatan. Kula yo gawok ana model ngono. Tapi nyara Imam Sahih Muslim nang ngendikan inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama, kowe delok agama mbok jupuk kok sapa gurune. Misale kula di bapak kula nu hafal Quran, ngaji badola ngaji iki, nate ngaji Ki Said, nate ngaji Barwani ngaji Mbah Munawir terus. Kita harus menyebut sanad. Ora kok terus lawaran. Kowe iso maca ngono. Mbah ngono sudes ngono. Kok jarene napa? Sing ngono pirang ayat? Ya pendak eling, ya kacau. Nah. Makanya kita menyebut kenapa kita mendefinisikan ahli sunnah itu yang dalam fikih begini, dalam tasawuf. Karena andekan laulal ulama lama arafnal anbiya. Sama walau lamu robbi lama arafna robbi. Andekan tidak ada yang mendidik kita pun tidak tahu Tuhan.
Akhirnya Kanjeng Nabi pun ngendikan malam yaskurinna lam yaskurillah. Wong sing ra iso matur nuwun mbek manusa ya ora iso matur nuwun mbek pangeran. Mulane pangeran ngendikan aniskurli waliwa lite. Kamu wujud karena siapa? Ya cara zahir karena bapak ibu. Meskipun kita tahu itu karena kehendak Allah, tapi piye-piye kowe sing lahirno mbokmu. Ya kudu aniskurli waliwalite. Kamu harus terima kasih sama saya kata Allah dan sama kedua orang tua. Mun jelas ki, mulane kula suwun ngaji ku sing tenanan, jadi aturannya jelas. Begitu juga ilmu tasawuf. Kita punya sanad sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Dia muridnya ini. Terakhir gini wow, Habib Al-Ajmi ngaji kalian Hasan Basri ngaji kalian Sayyidina Ali. Jadi kalau yang tasawuf itu jalurnya mesti lewat Sayyidina Ali, Hasan Basri, Habib Ajmi terus sampai Abdul Qasim Al-Junaidi. Kalau gak ada silsilah sanate. Nanti dalam ilmu akidah ya sama. Kenapa kita butuh itu? Karena logika yang kita bangun adalah ittiba ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andai kan mau nuruti teks Quran kita mamang ya tadi. Apakah kita ngukumi perempuan yang hamil melahirkan pakai 4 bulan berapa? 10 hari. Karena bagaimanapun masuk definisi tadi yang ditinggal mati suaminya pokoknya iddahnya 4 bulan 10 hari. Atau masuk definisi yang hamil iddahnya melahirkan. Itu kan dua teks yang cara zahir berlawanan. Paham ya? Akhirnya karena saat itu masih Nabi Sugeng dikonfirmasi. Ternyata dalam konteks yang hamil ayatnya masuk, hukumnya masuk wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahu. Sehingga subi al-islamiyah enggak perlu iddah sampai 4 bulan 10 hari. Iddahnya adalah melahirkan. Dan coro teori semangat iddah sudah benar karena semangat iddah adalah libaro atir rahim. Kita memastikan rahimnya bersih. Nah, yang menjadi kasus adalah wong nakal, wong bodoni lah iku mari kasus. Bolak-balik kena wong bodoni ku repot. Tapi pangeran niku ora kena dibodoni. Ilmune pangeran dititipno ulama. Misalnya ngeten wong bodoni iki sing dibahas Quran. Rohen niku kan keriting bundut. Terus duwe bojo Sri dipegat. Bengi dijima, masih ora kata ya kemungkinannya kan besar ya bengi dijima, esok dipegat. Oke. Sebetulnya Sri ini hamil. Mandi jimaane Rohin, mandi sebenarnya hamil. Rono nggih. Bareng Sri ku dake ku yo pikirane akeh. Aku nak ngaku hamil iddahku 9 bulan. Mergo kan iddahnya menunggu kelahiran. Akhirnya aku tak bebo khat. Sehingga dia dipegat. Saiki tanggal piro selawe bener? Juli muni khat. Ya sembo. Sawulan berikutnya ibu-ibu celana dalamnya ono darai, pokoknya muni khed. Mergo nak muni khed kan iddahe 3 kali masa suci, trennya kan 3 kali masa apa? Suci. Audisi itu janggal. Karena kalau dia ngaku hamil kan iddahnya nunggu berapa? 9 bulan kan hamil pertama kan tadi bengi dijima, isuk dipegat. Pangeran gue pinter, ya nemen pinter. Kemungkinan itu tinggi sekali. Akhirnya pangeran gak keputusan ini, iddah itu trennya tadi 3 kali masa suci kan trennya 3 bulan. Bodoni sakwulan ijek rong konangan. Mergo sakwulan hamil be ora rong pati ketara. Tapi pangeran gawe iddah trennya kan 4 bulan. Saya nak 4 bulan wis ketok bleding to ora. Pun sehingga dekne bodoni ora iso. Meskipun amen disirami nganggo ginjo abang ora iso. Lha iku pangeran ngendikan wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Seorang perempuan yang dicerai itu jangan menyembunyikan apa yang ada di kandungannya. Kalau hamil ya harus bilang hamil. Tapi perempuan nakal ini kalau hamil bilang enggak hamil karena dia punya kepentingan kalau hamil nanti iddahnya menjadi panjang 9 bulan. Makanya ada yang pura-pura haid. Yaitu pengenan harus ngancam tidak halal bagi perempuan yang di rahimnya ada janin dia ngaku ndak hamil. Nah dia ini cek waras ngerosok ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir cek ngerosok iman. Sampai seperti itu Quran bakas hukum fikih detail jelimet. Lah saiki wong dora seneng ngaji fikih. Maca ngene cung ya swarga. Maca ngene istighfar. Swarga. Mane kula niku ya nyuwun sewu kula mbek wong toreko ya hormat tapi kula tetep ya rapati cocok. Ya apike kula rapati cocok. Tapi tidak cocok sing saling melengkapi. Kalau tetap hormat, kalau tetap nyucuk. Tapi nak dekne fatwa kalau tetap ora ngandel.
Karena ini urusan spesifik napa hukum fikih. Karena fikih ini penting. Kowe sowan wong toreko, yai kula nembe kawin wis tak dongakno keluargamu barokah ngene. Lah kawin kapan? Januari. Nak cara fikih takok, kowe kawin waline sapa? Bapake teng Malaysia. Lah terus dulure bapake ning ndi? Nggih pun mati. Dia dulur kandung. Pirang marhalah ke Malaysia. Terus piye? Wis ribet waline sapa? Kita takok wong tasawuf. Ya muga-muga barokah. Barokah piye waline sapa ora jelas barokah. Waline lho Mbah tentokno sik barokah nomor piro. Jadi ini saling melengkapi. Akhirnya sowan kita rek untuk donga, sowan aku tak amuk mau perkara. Ini enggak apa-apa, kita saling melengkapi, enggak masalah. Ojo kok aku melok-melok tasawuf, melok-melok koyok mursyid. Wis muga-muga barokah. Lah akhirnya ana naib ra roh hukume, waline ora pas sing cara syariat dianggap wali. Lane naib teng daerah Kragan Sedan ku seneng ya. Naib paling enak teng mriki Gus. Wae kiai yang kerjangkal takok kiai. Yo sing untuk gaji kuwe yang kangelan takok aku. Ya ini hebatnya Indonesia ini seperti ini, ada yang toreko, ada yang tasawuf, ada yang fikih, ada yang nganggur kok sampean itu lumayan kok konco-konco ngaji. Sehingga kita ini barokah. Ya, sehingga kita ini apa? Barokah. Misalnya ada ruhin PKJ, paling nak kiai kita tasawuf muga-muga dadi kaji mabrur. Nak wong fikih ra iso. Wis rohno kowe manasik. Nggih dereng. Roh kowe syarat rukune kaji nggih dereng. Tak ulang rene sesuk. Nak tawaf setare kok kene. Terus kena tawaf ra oleh mepet Ka'bah. Aja sampai ngidai pondasine Ka'bah. Mergo sing diarani tawaf ngubengi Ka'bah, ora ngijak-ngijak Ka'bah. Riyen Imam Syafi'i ngoten, anggere ana wong PKJ duamuk, ya kowe nak tawaf minimal saka Ka'bah iku 1 meter, minimal setengah meter. Jogeman sikilem menyentuh Ka'bah. Mergo nak nganti nyentuh pondasi Ka'bah kowe jenenge ra muteri Ka'bah tapi meneki Ka'bah. Malah neng muin jelas, tawaf itu gak boleh menyentuh sadarwan. Sadarwan kira-kira ponda. Malah nang wong alim tawaf mesti njauhi Ka'bah. Mergo mau resiko ngindai Ka'bah. Sing jenenge tawaf iku ngubengi ben aman kehubungan Ka'bah, bikin jarak 1,5 meter. Lah saiki wong do ora ro fikih, malah do semangat mbek tawaf nyekel Ka'bah. Kadang Ka'bah menyakan, berarti tangane kena minyak. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mergo ora ana sing mulang, mak amen didongakno dadi kaji. Brur. Nak kula gak, saya sampean ape kaji pamit aku, nek ora tak uamuk. Ora ngarah tak dongakno sik. Mesti tak takon. Wis roh carane kaji. Mbok nek sampean nekat, pun paham. Waduh ya ampun. Jebule ra iso. Tapi kula nggih seneng nek sampean jawab ngono, gugur khitab, napa? Jadi masalah-masalah seperti ini itu harus ada yang ngomong. Dia harus ada yang apa? Mergo tobaté ulama iku lalladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Tobaté ulama itu melakukan perbaikan, wa bayanu melakukan penjelasan. Jadi kalau hukum harus dijelaskan, dia harus ngomong, enggak boleh ulama diam. Lan kok susah kaji-kaji Indonesia niku. Tapi kalau darani terus mboten sah mboten Kang. Kula mboten ulama sing ekstrem mboten. Cuma anak kaji ora usah ndemek Ka'bah. Ka'bah piye-piye iku menyakan, diminyaki. Kadang minyaki jek teles. Iku nak mbok demek berarti ki nganggo minyak. Lah ning bab kaji amdan mek sahwan padha-padha kena hukum, cek sengaja maupun lupa. Dadi jauhi Ka'bah. Kula ndelok kajine wong alim-alim tak titeni, wong alim sak donya angger kaji pas tawaf tak delok mesti ada jarak 1 meter, 2 meter. Karena mereka takut menyentuh Ka'bah yang berminyak atau menyentuh sadarwan apa pondasi Ka'bah. Nah, tapi kene terus piye wong awam-awam nak ora mepet Ka'bah gak marem. Kowe nak ora melok kowe kabeh imam ra payu ya mbah nak perhitunganmu ngono ya ora ero. Tapi kita harus ngomong. Meskipun saya tidak mengatakan ndak sah, ndak tak omongke nak kepen tawaf sing aman sah mujma' alaih jauhi Ka'bah. Nak kepen sah secara mujma' alaih. Mohon marem. Ya dadi lah tapi nak kowe dadi wong toreko ya sudah sesuai bidang kamu. Nak ana wong kaji muga-muga dadi kaji mabrur lan dhuwitmu sing ilang muga-muga digenti pangeran. Amin. Sementing kata terakhir iku dhuwitmu sing mbok kaji digenti pangeran. Muga-muga lipat ganda. Amin. Buan terera karuan. Nak kula sebagai wong fikih mboten saged. Kula bolak-balik ditowani teng badhe haji Gus pangestune kula badhe kaji doa kaji mabrur. Donga iku gampang, sing penting bener sik. Iku lagi ana kemungkinan mabrur. Lagi ana donga. Lah nek wis salah sik entekno oleh dadi wali, dongakno pra mandi. Ngrasah kok kon dongakno. Mabrur. Nggih wis terangno.
Ya tak terangno. Kowe tau manasik dereng wis tak terangno. Nak bar manasik kadang dene marem takok meneh. Tapi Jokowi terus wan aku takok kiai-kiai kok ngel-ngelo aku. Enak wae. Cuma sering salah kaprah ngoten niku nggih. Wong haji ora oleh kena wewangian, termasuk dawuh ulama-ulama riyin jawi kiswah Ka'bah mergo iku berpotensi minyake jek teles. Tapi kuwi aja darani sing menyentuh Ka'bah terus wajib bayar dam ya ndak juga. Kan minyakine iku kan ndak mesti merata. Iso wae pas sing dicekel, pas yang enggak ada minyak. Sehingga kita ndak perlu kecangkeman terus mesti bayar napa? Dam ndak juga. Kan panitia minyaki kan ya pekerja kan enggak terus dicolopno minyak kan ndak juga kan. Atau disemprot. Disemprot terus mendingin, tapi nak disemprot kan roto Gus. Iso wae nyemprote Senin nyentuhmu Kemis, berarti wis kering. Mbok yo wong yo husnudzon barang. Kula lah yo husnudzon. Tapi saya pastikan kena kepengen aman jauhi menyentuh kiswah atau Ka'bah. Paham nggih? Harus ada ulama yang ngomong gini terus. Wis ora populer lah. Kula ora kepen populer. Tapi nyatane diangkat pangeran. Do ngandel nak mbek kula. Wong fatwane jelas, ngomongnya jelas, ilmune jelas. Nah contoh cangkeme elek tapi kan jelas. Nah timbang sopan tapi jebule fatwane ora jelas. Gayane sopan jebule ndongakno wong kaji semuga-muga engko dhuwit sing mbok kaji digenteni pangeran. Bedane apa, Mbak? Wa minan nasi maya terus wa ana sing muni rabbana atina fid dunya ya wa malahu fil akhirati min khala angger orientasine donya akhirate entek blas. Dadi ra oleh wong kaji kok mbok ndongakno sing terkait napa? Dunya. Jadi paham ya? Ini pun bersanad do Kanjeng Nabi. Jadi Imam Syafi'i ngendikan ngene. Terus wong kok protes, ini fikih Kanjeng Nabi kok darani fikih Imam Syafi'i. Kita ini karena tahu itu lewat Imam Syafi'i. Andai kan Imam Syafi'i tidak punya guru Imam Malik, Imam Malik tidak punya guru Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri tidak punya guru Imam Nafi', Imam Nafi' tidak punya guru Abdullah bin Umar. Kita tidak pernah tahu apa yang diputuskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sampai saat ini wae kula roh. Misalnya sanad kula dugi Sayyid Zabidi sing aran sarah napa? Ihya. Itu orang Indonesia dekat sekali. Karena misalnya tadi Mbah Mun itu ngaji sama Mbah Zubair ngaji sama Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Tapi ketemunya di Mekah itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas yang terkenal itu ngaji sama abahnya jenenge Ki Abdullah. Ki Abdullah ngaji sama abahnya sing alim alamah namanya Ki Abdul Mannan. Ki Abdul Mannan itu menangi sing aran Ihya Sayyid Murtado napa Az-Zabidi. Mulane wong termasuk alim-alim wong sanate iku menangi sing aran napa Ithaf. Terus Mbah Munawir ketika di Mekah niku ngaji usul fikih kalian Mbah Mahfud. Mbah Mahfud kabundut di putra Muhammad kecil dibuta Mbah Munawir teng Jogja. Akhire ditokno betengan. Teng betengan Gus Muhammad di anak Gus Harir. Berarti Harir bin Muhammad bin Mahfud. Mulane sakniki silsilah dzurriyyah Mbah Mahfud teng pundi? Betengan. Terus Gus Harir di anak jenenge Muhammad Mahfud. Nah berarti Muhammad bin Mahfud bin Harir bin Muhammad bin Mahfud. Kita orang ini ben ngerti bahwa kita ini punya sanad. Nah sanad guru murid teng sarang teng Lirboyo semuanya sanadnya sama. Karena misalnya Mbah Mun pernah ngaji Bakarim Lirboyo ngaji Basim Asari di Mekah ngaji Mbah Mahfud. Sawangane keng Jombang teng Mekah tapi ketemu wong Termas. Rupa-rupane sinten? Mbah Mahfud. Mulane pondok Lirboyo iku tetep matur nuwun mbek pondok Termas. Ketika Mbah Karim kurangan stok guru niku menurut guru saking putih Termas karena Termas lebih tua. Saiki wong ora roh sanad. Kalau mereka manusia bisa berpikir, kita ya bisa berpikir. Ya tapi kono pikirane waras. Kowe ne rapati. Wong agama itu tidak bisa menurut pendapat Anda, agama itu menurut pendapat sing digarisno Rasulullah. Itu berarti pendapat Anda bukan pendapat agama. Paham? Itu pendapat Anda bukan pendapat agama. Nah, kalau nanti debat masalah faraid, menurut saya Pak, lelaki dan perempuan itu warisannya sama. Kenapa sih beda? Sama-sama anaknya, kenapa beda? Nah ya menurut Anda gak apa-apa. Saya kan bilang menurut Quran itu gak sama. Nah menurut Anda sama. Kan saya harus ikut Anda. Aku ora perlu bantah kowe yang pendapatnya malah ngarah dadi agama, tak bantah lho apa. Nak menurut Quran didakain wis hadil. Terus dia ngomong, tapi kalau menurut saya ndak, yang pangeran mbok saingi ndasmu ngono aneh-aneh. Iku ya pendapatmu, tapi tidak mungkin menjadi pendapat agama. Kadang sing bantah kok semangat, "Nduk gini-gini."
Wong manusa kok mbok bantah baru ora wis fatwa dia ndak akan menjadi agama. Sing diarani agama ya apa yang ada di Quran dan hadis. Jadi yang diarani Islam ya berarti sing meyakini zakari misuhadzil. Liyane iku agama ora melok-melok itu pendapat Anda. Paham ya kalau maksudnya? Jadi ora perlu dibantah, kamu ngono niku ora perlu dibantah. Mohon kelar niku ya, jadi tak kenapa kita butuh bermadhab. Karena tadi ya, kalau baleni malih kok ide iki, laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau lamu rabbi lama arafna rabbi. Kalau ndak ada ulama, kita ndak kenal para anbiya. Kalau nggak ada yang mendidik kita tentang Allah, kita pun ndak kenal Allah. Walau lamu rabbi lama arafna. Artinya mau tidak mau kita harus menyebut guru, karena tanpa guru ini tidak bisa. Tentu guru yang bener, sing waras, sing jelas asal usulnya, jelas sanate. Tapi tidak kudu alim banget boten. Niku nak syaratnya ngono ya repot. Zaman akhir takdir ngalim boten kata. Pun jelas.